دم باش قطابیان خوش تیوی نرابیم شلوفکرنا پارچا دویش چیروکا گزيرته گەنجینەیێ یا پولا 12 آماده هیویا مفایکی جی بینن. Black Dog IT was early one January morning, while the captain was out at the beach with his telescope, that the inn door opened and a man stepped in who I had never seen before. Black Dog سپیدهی کازو جهی و کانونا دوێ بو لوی دمی کو کاپتن لدروی کناری دریایی بو او دوربینک وی بو درگه باره ها تفکرن ظلامکی پینگاف هاوت نجوره کو بره هنگه چجارا جمی ندید بو. He wore a sword in his belt, his skin was an unpleasant color, and 2 fingers were missing from his left hand. شیرک دبر قایشاوی را بو و رنگ پیستی وی نشرین بو و دو تبلین وی دست چپ نما بون. He sat down at a table, then called me closer. "Is this here table for my mate, Bill?" He asked, a strange look on his face. لمیزه که رونشت پاشی گازی جی میکر دانیزیک ببید بسیار کرو گوت اره اوه میزا حوال من بیلیه لینیرینکا غریب لسر دیمی وی دیار دیکر. I said that the table was for a man who we called the captain. جیمی گوت میزه یا ظلامکیه کد بجنه کاپتن. Well, he said, my mate would be called the captain, probably. He has a cut on one cheek and he's very pleasant when he's drunk, is my mate, Bill. So is he here? وی گوت باشه دبید حوال من به کاپتن جی بهتا گازی کرن برینه کال دیمی وی او زور دل خوش دبید دم سر خوش دبید او بیل حوال منه اره اولویریه. I told him he was out walking. Well, he replied, you and me'll just get behind the door, and we'll give Bill a little surprise. He made me hide, and I became very worried when I saw him take out his sword. جیمی گوت من گوته بو پیاسه که یه چوش درفه وی گوت باشه از او طول پش درگه دیمینین و دی سپرایزه که بچیک بو بیلی چکین و از وشاردم و از زور دو دل بوم دم شیری خودره خستی. At last, the captain came in and walked towards his breakfast table. "Bill," said the stranger. The captain turned to face us. His face turned white. "Come, Bill, you know me, your old shipmate, surely," said the man. The captain's eyes opened wide and he said, "Black Dog." لدو ماهی کاپتن هاتا جور و بر بمیزا خوارنا سپیدهیان چوم. ظلام خریب گوت بیل. پاشی کاپتن زفری او ام دیدین سر و جاو نوی سپی بون. وی گوت وره بیل بفشت راستی تو من دنیاسی. گفنه حواله ده دریاوانی ما. کاپتن جاو نوی بلاغ بون گوت بلاک دوگ؟ That's right, Black Dog, come to see his old shipmate Billy. We've seen some times together since I lost these 2 fingers, he said, holding up his hand. I brought them some rum and then left the room. ظلامی گوت اوه راستا بلاک دوگ. یه هاتی حوال خوی دریاوانی یه گفن ببیند. گوت آها چند جرامه اکو دو دیتیه دمی ابدو تبلمش دازداین. دست خوب بلند کر. At first I could only hear low voices, but then they became louder. Then, all of a sudden, there was loud swearing and I heard something crash to the floor. هندک و خارن مبوبرن پاشی مجور به جهلا. لدست بکی بتنه منگوه لدنگی نزم دبو. پاشی دنگین خوب بلند کرن. پاشی جنیش که و بدنگ بلند زمان راشی دهاته گوتن. او من گوه لتشتاکی بو کب اردی کد. There was the sound of metal against metal, and then a cry of pain. The next moment, I saw Black Dog running away, with the captain close behind. They were both carrying swords and Black Dog had blood streaming from his shoulder. او دنگه کلوپلن آسنی بون کل هفتو دان پاشی قیرین ایشان بلن بون لچرکاد ماهیه من بلاک دوگ دید یدکت غار بوش در و کاپتن یزیکی وی بو و هر دوا شیر هل گر بو و بلاک دوگی خوین جملیوی دچو. But Black Dog was faster than the captain, and he was soon outside and over the hill. بله بلاک دوگ بلاستر بوجی کاپتنی اوزوی چوش در و چو سرگره کی. The captain came back into the inn and said, "Jim, rum." But as he spoke, he started to fall against the wall. "Rum," he repeated. "I have to get away from here." کاپتن وگریا باره و گود جیم و خارن بله دم داخف بر به دیواره دکفت
دوباره کر و خارن و پێدویە ji vê re dûr bikevem. I ran to get the rum. While I was in the next room, I heard a crash. I ran in and found him lying on the floor. The captain was breathing very loud and hard. His eyes were closed and his face was a horrible color. چوم و خارنê bînim, lê wî demê ku li jûreka dî bûm. Min golê tiştekî bû bi erdî kevt. Ez bilez çûme jûradî, min dît kaptin yê li erdî. Gelek bi zehmet û bi dijwar henese dikir û çavên wî digirtî bûn û rengê ser û sîmayê wî yê pitirs bû. My mother had now come downstairs, but we did not know what to do. Li wî demî dayîka min hate xwarê, lê me nedzanî çi bikeyn. At that moment, Dr. Livesey came in, on his way to see my father. Wê bêhnê Dr. Livesey dirê dabû, ji bo dîtina bavê min. He's made himself very ill with too much rum, but I'll do my best to save his life, said the doctor when he had looked at him. دکتۆر و لێنێری گوت bi gelek vexwarinê xwe gelekiyan nexweş kirî, lê ew dişiyanit min dabî têkem ji bo rizgarkirina jiyana wî. The doctor pulled off the captain's shirt to start his work, and I saw several tattoos on the captain's arm. They read, "Here's luck, a fair wind, and Billy Bones." دکتۆری qemîsê kaptinî ji ber kir, da dest bi karê xwe biket, ku hindek tato li ser milê kaptinî hebûn, ku nivîsî bûn vêrê ye bext û şinebah û Billy Bones. It was some time later before the captain opened his eyes. First he looked around the room, and then he tried to get up, crying, "Where's Black Dog?" "There's no Black Dog here," replied the doctor. "You've been drinking rum and you've had a stroke. Now what I have to say to you is this. One glass of rum won't kill you. But if you take one, you'll take another, and if you don't stop, you'll die. Come on, now. I'll help you to your bed." Ev bi dimahiyê vebû, berî kaptin çavên xwe veket, destpêkê lawên malê temaşe kirin, paşî hewildara bibît. Kire hewar ka Black Dog. Doktorî bersiv da û got, Black Dog li vê rênîne te zûr ya vexwarî û calteyal te dayî nûkeya pêtivî ew e bêjme te. Êk perdaxê me te nakujt, lê gel perdaxekî vexwe êkê dî jî dê vexwe û eger ranewestî dê mirî, were harîkariya te bikin biçîne ser cihê te. We managed to get him upstairs and onto his bed. He should lie in bed for a week, said the doctor as soon as we had closed the door. That's the best thing for him, and you. But another stroke would finish him off. Me ew bilez bire ser cihê wî li serî û doktorî got, ew pêdiviye mawê hefteyekê li cihê xwe bimînît. Ev e baştirîn tişt e bo te û bo wî. Lê eger calteka cî lê bide, dê bi dimahî ket.